O le mea sa tatau ona fai, o le sau i i i Samoa e saofai ai i totonu. Faafetai ai lava i upufai o Malo lau Afioga, e i ai isi tamaitai lea la e aoga i Niu Sila. Ei! Sa i ai lana faailoga foi lea o le tofa manino ai po o le a le igoa o le ia, ae political scientist a. Ia, a o lea la e faapea mai ia, o e le oo lava Samoa i se tulaga lelei pe afai e le malamalama ia le atunuu foi ia i anavatau a pati taitasi. E pei la e foliga mai e ala ona palota ma malo ia faipule, sui tauva, ia ona o le tulaga foi lele aiga, ia pe nuu faatasi. Ia silasila i le taukalakiki. E silasila i le taukalakiki. O le mea sa tatau ona fai, o le sau i i i Samoa e saofai ai i totonu o fono a matai ma sii malamalama, sau fesili. E le se aoga e te talatalanoa mai ai i tu ma aganuu o Samoa, o oe foi o le Samoa ae te le malamalama i le faa-Samoa. O le mea la lena, e tatau ona malamalama i ai i le mea o le o le a foi o le o le polokiki faa-Samoa. Ioe, e tatau ona sau i inei ma sau e alu saofai i totonu o nuu ma malamalama i le faiga o faaiuga. O lea foi e faasalalau ia ia anavatau a vaega. E se vaai la i le vaai maulalo, e matua malamalama lelei ia tagata i le uiga o anavatau, aua e faa-Samoa ona fai. Ia, a o le faalavelave lava lenei, o e nanunanu, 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 ae le malamalama i tu ma aga faa-Samoa ma le gagana Samoa.